So hello bayapsong, hwnkhe norok bai tini teisa haino hai malai phiyokha, hwnkhe bayapsong, je ani video o kwtal phaikha hinkhe subscribe khlai bell notification on khe di, obo hai kheno kwtal kwtal video nong bagwi tunai, hwnkhe bayapsong, hwnkhe phaidi video no lere kwrwi video no chenglai sinai. So bayapsong norok jotono siniwi manna, chini bai Biba Jamatia no bo belai kheno popular eba belai kheno sinijago, tamo hinkhe bo kwbangma jagano album rogo, gan rogo belai kheno kwbangma bini sinimung tongo, joto album rogono bini Facebook rogo tei Instagram rogo nugwi mankha na bo engagement khlai paikha hinwi, bini logisong belai kheno long time logisong James One Chance bai bo engagement khlai paikha hinwi, hinkhe abo bai abo kubui da, obo kubui da borok engagement khlai pailaikha James One Chance bai, hinkhe obo kubuino bo engagement khlai paikha, engagement khlaimani jaga hinkhe Manipur eba kuo Meitei culture no twi no borok mondir o thangwi khulum laikha, logisong hinwi no uansuk laikha borok kwnwi, aboni bagwi no tabuk tamo sanai, Facebook tei Instagram rogo bo riwi rikha, borok family rokni pic rok nugwi mankha na o mangpili rogo. Bongni o mangpili rok nugwi belai kheno kha srangkha bayapsong, tangwi hinkhe chini borok hwnkhe baksa amswk sal kolok kolok romwi relationship o tongo, haiphano baksa kaklai thalaio, break up wngwi thalaio, hwnkhe abo haino tamo sanai borok kwnwi kunu break up wnglaiya, hwnkhe bayapsong norok o jagani twino swrwng mano tangwi hinkhe borok kwbangma jagano walaijak, walai khana, kwbangma jagano kok banglai khana, haiphano kunu kok banglai twi khe tabuk borok kwnwi logisong hinwi uansugwi no mondir o thangwi engagement khlai laikha. Hwnkhe bayapsong ani through twi belai kheno hamari yapharnai borok dakti dakti kaijakna wngthung, bayapsong belai kheno congratulation borokno twiwi. Hwnkhe bayapsong norok tam sana muchung, borok kwnwi no twiwi tam sana muchung, comment khlai sadi, nwng tam sana tong, nwng bwkhani kok rokno, hwnkhe je subscribe khlaijak tongkha hwnkhe ba subscribe khlaiwi bell notification on khe di.